Just a quick update. Ineyo dzulo madzulo I think ndimafana bereki update ya nkhondo. Komano dzulo madzulo ndithu ineyo natulusa misozi. Ya osati umodzi koma misozi ingapo. Yeni natulusa ndithu misozi ingapo dzulo. Andi nali wofowoka kwambiri. And nkhani imene dzulo imene inalipweta ndiyomvetsa chisoni. Actually ayipanga sensitize nthawi chifoti kukhudzana ndi side inayo nde komano ine ndinguyilongosola komano ndimafuna mpange check chithunzi chimene chili kumbewa inayo amene ndithu ndi Colonel Anthony Aguilar ameneyo nde inuyo nkhani yonseyi ndikufuna kuti muyipanga search nokha muonere nokha fandikayika ineyo ndekuti ayipanga sensitize ndithu nkhaniyo sakufuna zoti anthu ayidziwe kuti ndi otani chachitika nchani. Choyambirira Anthony Aguilar ndi retired lieutenant soldier wa ku America. Munthu ameneyu anali ku Palestine kumene wakomana ndi zinthu and iye pena amalongosolaso amalira and msilikali ameneyu zimalongosola iyeyo zokhudzana ndi kumeneko. To be honest ndi zinthu zonena kuti okay choyambirira akuti nkhani imwe ipanga search kuti ngati mulemba kuti nkhani ya the story of Amiri wa ku Gaza nde muona kwabwera nthu ameneyu ndi ali pa interview ndi alongosola in details chilichonse chimene chikuchitika umene achilongosola. Koma nkhani iyi ndiyomvetsa chisoni ya mwana ameneyu dzina lake kuti Amiri. Nde icho chitika nchonena kuti akuti panabwera anthu amene ndithu amazatenga zakudya mukudzoza anthu achakhala matenti. Kanyamata kamene kaka kamwana ndithu I think it was ka 12 years kacha 12 years akuti katalandira zakudya zake kanabwera kanampeza Colonel amene Anthony silikali amene kenako anagwera dzanja lake amafuna dzanja lako nde Anthony amaganiza kuti mwina afuna so zina and he felt so bad kuti zoti sanga alibe zina zoti ampatse. Koma anyway anampasa mkono mwana uja kuti anatenga mkono uja ndikuukisa wansilikali uja ndiyeno anayankhula maona kuti zikomo kwambiri. Anthony anamuyang'ana mwana uja m'maso ndikumuwuza kuona kuti pa dziko lapansi anthu adakalipo amene amasamala za nzawo amene amasamala za inuyo adakalipo pa dziko lapansi. Mwanayu remember waenda 12 kilometers kuti akangopeza zakudya zicha. Atatero akuti mwana uja mpaka anamugwira nkhope msilikali uja. Mwana uja anathokoza kwambiri chifukwa kuti anthu awo anabwera ndi kenakake chakudya. Ndiyeno afterwards mwana uja ananyamula katundu tuji ntake tizakudya take kenako ndikulowa mchigulu nkumatani ndikumapita. Koma iye mmutu mwake akuti analokhudzidwa kwambiri poona ndi mmene mwana ameneyo akuoneka ndikuti atikaya watha miyezi ngati mwina sanasambe wabwera bare feet sanavale sapato. Zitatero akuti nthawi yomwe anangozindikira tear gas, nthawi yomwe anangozindikira futi
asilikali aku Israeli kuombera chigulu chimene chimazatenga zakudya zicha. Mmodzi mwa amene anaphedwa ndi mwana uja Amiri uja. Mmodzi mwa ana amene anaphedwa ndi Amiri uja. Ndinkani mvetsetsa kwambiri kuti mwana anaenda 12 kilometers. 12 kilometers si pafupi, ndikutali kwambiri. 12 kilometers ndikutali. Kungopita kuti akatenge chakudya kukaloza moyo konko. Ndiye asilikali anayankhula mawu kuti mwanayu ndi Hamas. Mwanayu anali nawo ku October 7. Chomuphera mwanayu ndi chani? Ndiye asilikali ameneyo the same time mindset yake yasintha. Wabwerera ku America ndipo uthenga umene akufalitsa. Uthenga umene akufalitsa yeyo ndi umodzi. Ona kuti asilikali aku Israeli komanso Israeli ikupha anthu osalakwa. Ikupha anthu osalakwa. Kungopha basi imene imachitwa mass killing, like kungopha chigulu cha anthu imene chitwa kuti genocide. Kupha kungopha ngati chigulu cha anthu mwangochipha basi imene imachitwa kuti yani, imachitwa kuti genocide. Ndiye ndithu uthenga umenewo akunena publicly mosaopa kunena kuti asilikali aku Israeli ndithu chizungu chake amati committing crimes, akupha anthu osalakwa. Ndiye anyway nkhani ndimeneyo ndithu amene ndithu wabwera poyera andi nkhaniyo panopa sopano kupanga circulate kwambiri. Ni nkhani imene yavuta kwambiri panopa. Zaululika zimene sopano zikumachitika kuti kumene koko. Ndi mmodzi mwa asilikali aku America amene kumene koko. Umunthu mena nasema mvetsa kwambiri. Umunthu ndi chipembedzo zisamasiyane. Chifukwa chipembedzo chizipanga linked ndi nature ndi chilengedwe chizikhala limodzi. Umunthu, chilengedwe ndi chipembedzo zizikhala chonchi. Ngati chipembedzo chakocho chimakuletsa kukhala iwe ndi umunthu, ndikuti ufunika upange upange cross check, upange check kwambiri uchipange check chipembedzo chakocho kachikena, uchipange check chiona ndi kumachichi. Ngati chipembedzo chakocho umuntu chimadana ndi umunthu, kukhala ndi umunthu. Ana ang'ono aja pali momboni ma doctors aku America ayikiwa mbona kuti akumaphedwa ndi sniper, like sniper ineni chaletu mwana wang'ono wakhanda. Zipolopo zimapezeka mujani, zimapezeka mu matope mwawo za sniper. Nkhani yake akuti nawonso sakufuna kuti adzakule. Ndiye adaona kuti anthu ake ali anthu osankhidwa kaya anasankhidwa ndi ndani kaya sindidziwa. Kusankhidwa kuti azatani tingoyerekeza. Ndiye actually I don't have a problem with the Jews. Judaism is a religion. Ndi chipembedzo chimodzi chakumwamba.
right? Chipembedzo chimodzi chimene chili yakumwamba. Zipembedzo zimene zinatsika. I don't want to go into religious issues. Koma ndivuto la ine ndikuwuzeni ndi Zionist amene ndiwosiyana ndi Ayuda. Pene mumvetse bwino. And Muyuda weniweni samapanga zimene akupanga anthu akuchena akuisraeli. Muyuda weniweni amene. Jews, if you see Jews, they're just beautiful people. Eni amene munakumana nawo. Good people. Koma izizi. Aye. Guys, thank you so much. Russia today hit Kyiv with missiles and drones, more than 100 people, kids. I think it's Russia, I think it's disgusting what they're doing. I think it's disgusting. This is Biden's war, it's not my war. But I said if I get in, I'll try and get the thing stopped. But I think what Russia's doing is very sad. A lot of Russians are dying. You have a lot of Russians, more Russians are dying. But Russians are dying, Ukrainians are dying. You know, the United States isn't really involved in that war. It shouldn't be. And by the way, I made a deal with NATO where NATO pays us for everything that we send. We send them ammunition, missiles, etc. And we're not paying anything for that war. But I will tell you this, it should be stopped. It's a disgrace. And the ones that are dying are they're losing 7,000 now. It was 5,000. They're losing now 7,000 soldiers a week, Ukrainian soldiers and Russian soldiers. And they're also losing people now in the towns and cities because Putin's hitting them with rockets. No, I think it's disgraceful. Actually, Andulankana nafusa Trump nkanda kuzandi Russia kumenya Ukraine kuti kupanthu. Trump sakuzikuwana zimenezo. Ndipo wayankhula kuti I don't like it. Sizabwino. And the question is, iyeyo sakuzikuona zakumene kuku. Nanga zasaidi inaija. Zimene akupanga chinyawo zibe vuto.